Къилбаседа Кавказехь тӀаьхьарчу дийнахь-буса ялх стаг велла коронавирусо. Цомгуш хилла кхин 534. Уьнна дуьхьалгӀечу оперативан штабан хаамца кхо стаг велла Дагестанехь. Шиъ Краснодар-махкахь, цхьаъ ГӀалмакхойчохь. Къилбаседа Кавказехь пандемин муьрехь уьнах велларг ву 800 стаг. Дийнахь-буса цомгуш хилларш уггаре дукха бу ГӀалмакхойчохь, 122. Нохчийчохь дийнахь-буса цомгуш хилла 12 стаг. Юьхьанца дуьйна схьа ункхеттарг ву 1748 стаг. Масех кӀира ду Нохчийчуьрчу жимачу АтагӀара цхьа шо пхи бутт болчу Гачаев Ӏабдул-Маликан молха эца ах шо хьалха йолийна акци волонтераша жигара яьккхина. Ши шо кхачале дуьнен тӀехь уггар беза болу Золгенсма маха тоха беза кӀантана. Ткъа цуьнан мах бу 2 290 000 доллар. И цхьа некъ бен бац дилханан атрофи йолуш дуьнен тӀе ваьлла Ӏабдул-Малик лечуьра кӀелхьарваккха. ДӀайоьдучу акцин кхайкхамаш дӀахезна малхбалехь, малхбузехь бехачу вуно дукха нахана. Ӏабдул-Маликна ахчанаш сагӀа дечу нахалахь хилла ца Ӏа нохчий, гӀалгӀай, бу иштта кхечу къаьмнийн векалш. Масала, Францин Страсбургин полици кхайкхира тахана Ӏуьйранна акцехь дакъалоцуш волу меттигера нохчо, волонтер Ризван. Цуьнга хеттарш дина полисхоша гулдечу ахчанах лаьцна. Хьолах шаьш кхаьчча, иза дӀавоьдуш, ахча делла Ризване, кӀантана дӀакхачадайта. Гачаев Ӏабдул-Маликан дарба дайта наха карарчу хенахь гулдина 120 миллион сом. ТӀеоьшург ду 40 миллион. ГӀалгӀайчоьнан Соьлжа кӀоштарчу кхело къобалдина шен вешин йоӀ Ӏазапехь ялорна бехке ерг Ганиева Макка кхидӀа а лаьцна латтор. ГӀадужу-беттан 4-гӀачу дийне кхаччалц магийна иза талламан изоляторехь кхаба. 7 шо долу Ажигова Ӏайшина могашаллин зен дарна бехке бо йоьӀан дейиша Ганиева Макка, цуьнан майра Марзиев Ӏийса. Дихкина кхело ша вехачу меттера дӀасавала. Иза бехказа вогӀу цуьнан адвокато. 2019-чу шеран аьхка лазийна, ягийна чевнаш йолуш кхачийра Ажигова Ӏайша Несарарчу дарбан цӀийне. Москварчу берийн лоьран Рошаль Леонидан Ӏилман талламан институте йигира Ӏайша. Цигахь цуьнан цхьа куьг дӀадаккха дийцира лоьрийн. Спортхо, масех дуьненан чемпион, охьатохархо кхиийна волу Дагестанера Нурмагомедов Ӏабдулманап дӀаваьлла Москвахь дарбан хӀусамехь. Цунах лаьцна хаам бина шен Telegram-каналехь Кадыров Рамзана. Сингаттаме хаам кхаьчна соьга. Дуьне дӀатесна Нурмагомедов Ӏабдулманап. Дерриг нохчийн къоман цӀарах кадам бо ас Ӏабдулманапан доьзале. Шен еза цӀе, ша кхиийна тоьлла тӀаьхье а юьтуш дӀавахана иза, яздина Кадыровс. ММА охьатохар латарх дуьненан чемпион волу Нурмагомедов Хьабибан да тренер вара кхеллинарг. Коронавирус кхетта, цо чолхечу даьккхинера цуьнан дагца хилла лазар. Москварчу дарбан цӀийнехь реанимацехь вара иза. Цигахь инсульт а лайра цо.